Genesi capitolo 28 Giacobbe è mannato a Padan Aram. Tanno Isacco chiamai Giacobbe, 'o benedicette e le dicette chisto cumanno, Tu nun 'e piglià maje na mugliera nfra tutt' 'e femmene d' 'e Cananeie. Jamme, vattenne a Padan Aram, dint' 'a casa 'e Betuel, 'o pate 'e mammeta, e pigliate là na mugliera nfra 'e figlie 'e Labane, ch'è 'o frate 'e mammeta. Te benedicesse Dio Onniputente, te rignesse 'e figlie e t'annuasse 'e bene, te facesse aggrannì tanto assaje ca tu addeventasse n'audunanzia grossa 'e popole. O Signore desse 'a benedizione 'e Abramo a te e 'a descennenza toja, nzieme cu tico, pecché tu tenisse tanno chillu paese addò si' stato furastiero e ca Dio ha dato a Abramo. Accussì Isacco facette partì Giacobbe ca se ne jette a Padan Aram dint' 'a casa 'e Labane, 'o figlio 'e Betuel, l'arameio, 'o frate 'e Rebecca. 'A mamma 'e Giacobbe, Esaù. Esaù vedette ca Isacco aveva beneditto Giacobbe e l'aveva pure mannato a Padan Aram pe se piglià na mugliera 'a là. E aveva pure sentuto ntramente 'o benediceva, ca Isacco aveva pure dato a Giacobbe chistu cumanno, Nun te piglià maje pe mugliera na femmena nfra tutt' 'e Cananeie. Giacobbe stette a sentì 'o pate e 'a mamma e partette pe Padan Aram. Esaù tanno capette ca 'e figlie 'e Canaan nun erano bone nnanze a ll'uocchie d' 'o pate suojo Isacco e se ne jette dint' 'a casa 'e Ismaele. E 'a fora chella mugliera ca già teneva, se pigliaje pe mugliera pure Macalat, 'a figlia 'e Ismaele, 'o figlio 'e Abramo, 'a sora 'e Nabaiot. A visione 'e Giacobbe. Giacobbe partette 'a Bersabea e se 'nderizzaje 'mmiezz' 'a terra 'e Carran. O sole ne steva trasenno e isso se fermaje, pe cumbinazione, dint' a nu pizzo, addò putette passà 'a nuttata. Afferraje na preta, s' 'a mettette comme cuscino sott' 'a capa e se cuccaje 'nterra dint' a chillu pizzo. Dint' 'a nuttata facette nu suonno, vedette na scala ca parteva 'a terra, ma ca 'a cima soja arrivava 'ncielo, e a 'ntasatta vedette l'angele 'e Dio ca saglievano e scennevano 'ncopp' 'a chella scala. Nnanze a isso accumparette 'o Signore ca le dicette, I' songo 'o Signore, 'o Dio 'e Abramo, 'o pate tuojo, 'o Dio 'e Isacco. 'A terra addò tu mo staje cuccato, io 'a darraggio a te e a tutta 'a descendenza toja. A descendenza toja sarrà comm' 'a povere d' 'a terra. E te stennarraje 'o putente a levante, a settentrione e a mieziuorno. E pe bbia toja, 'a descendenza toja, sanno beneritte tutt' 'e popole d' 'a terra. O viccanno, i' starraggio sempe cu tico e t'aiutarraggio addò jarraje e jarraje. Po' te farraggio turnà n'ata vota dint' a chistu paese, pecché nun te lassarraggio nzino a quanno nun t'avarraggio fatto accumpì tutto chello che i' aggio ditto. Tanno Giacobbe se scetaje 'a dint' 'o suonno e dicette, 'O Signore steva dint' a chistu pizzo e i' nun 'o ssapevo. Po' se mettette appaura e dicette, Quanto è terribile chistu pizzo! Chesta è proprio 'a casa 'e Dio, chesta è 'a porta d' 'o paraviso. A primma matina Giacobbe se sussette, afferraje chella preta ca l'era servuta comme cuscino, 'a mettette aizata comm' a na culonna e s'arravacaje ll'uoglio 'ncoppa 'a cimma e chiammaje chillu pizzo Betel, quanno primma 'e tanno se chiammaje Luz. Giacobbe po' facette chistu vuto. Si Dio sarrà cu mmico e m'aiuterà dint' a tutto 'o cammino ca sto facenno e me darà 'o ppane pe magnà e veste pe cummiglià, si me farrà turnà n'ata vota sano e salvo dint' 'a casa 'e pàtemo, 'o Signore sarà 'o Dio mio. Chesta preta ca io aggio aizata comm' a na culonna sarrà na casa 'e Dio e 'a 'int' a chillo ca Dio me darà 'a decima parte sarrà 'nferta 'nnanze a Dio.